le rutwe ke morena, tlang re le itute, hore le tumishe yena, a le pulushitše, le dumele mo pelo, me le taketse pelo, tšempe tšohle le di lahle, gore le tle le mokgahle, o mphe moya wa lerato, ke be a sekeha, me ke buelanye batho, ke agiše ba balwa, le mo ke tla išega, ke be a botega, o ntiiše o direla, le go kgahla wena fela. A re rapeleng. Lebitsong la ntate, lebitsong la morwa, lebitsong la moya o mokgethwa. Morena le modimo tate o matla ka moka, ke a go leboga o sentse o re šireleditše. Ke a go leboga Mesia go Luka o sentse o na le rena ka dinako tse tsotlhe. Ke ka mogau wa gao monghadi Mesia re sentse re le teng, re sentse re kgona le go buša moya. Re leboga tse tsotlhe morena wa ka, o re gaogele, o re etelele pele. Re a go mema ka sena sebaka mo tirelong ya rena e khethwa. Romela molwedi moya o mokgethwa wa gago morena wa ka o tle o re tlhatlhe. Moya ga o mokgethwa o be le rena, o tsene le rena, o re etelele pele. Re šogofatse Mesia go Luka o lokiše dipelo tša rena. Re kwe lentšu la thirišo, re kwe lentšu la nnete, lentšu le le tlo re tsamaisang morena wa ka. Re gaogele, o re fe maatla, o re tiiše. Re le mo tseleng ya dihlokofatšo tša morena wa rena Jesu Kriste. Tsena le rena Mesia go Luka, re tshware ka letsogo la gao, letsogo le le mosa le le mogau. Re kwe morena he re go bitša ka dinako tšohle, mabakeng ohle. Kgaogelo ya gago e be le rena ka go sa felego. Ka Kriste morena le mophološi wa rena, o šogofatše le lentšu le re tlo lebalang Mesia go Luka, le tle le re age, le re rute, le re thuše. Ka Jesu Kriste morena, amen. Lentšu la rena letšatšing la lehono, re le hwetša mo pukung ya Luka 10, re tlo bala temana 19. Setlogo sa yona se re Barutuwa ba 70. E balega ka tsela e. Tsebang, ke le nea maatla a go gata dinoga le diphepheng, le a go fenya maatla ka moka a lenaba. Ga go se tlogo ba sa le šulafatša. Amen. Ke lona lentšu la morena leo. Ke le dumedisa ka lebitso le le botse la morena wa rena Jesu Kriste. Ke leboga ura le motsotso, morena a sentse a re babaletse, morena a sentse a re file bophelo, a sentse a re file maatla. Lengwalong la lehono, morena wa rena Jesu Kriste o roma barutuwa ba gagwe ba ba 70 ba kileng a ba khetha gore ba tsene motse le motsana, ba tsamaye ba gaša yona evangeli ya hae, a ba roma gore ba tsamaye ba fodise. O re ke le roma bjalo ka dinku gare ga diphiri. O re mo ba le bulelang ba le amogelang, le tsene, le dule, le je le bona. Mo ba sa le amogeleng, le thinthe le le role la motse woo. Amen. Barutuwa ba morena Jesu ba tsamaile ka mkhogo, ba ba kileng ba khethwa ka yona nako eo go gaša yona evangeli. Ba rile ge ba boa mošomong o ba o filweng, ba buile ba thabile, ba tletse lethabo le legolo, ba bolela le morena Jesu gore le madimoni a ne a ba utlwa. Ba ne ba kgona go akgala, ba ne ba fodisa malwetse, ba ne ba dira ka moo ba romilweng ka teng. Amen. Morena Jesu o re go bona ga ba araba, o re o bone Satane ga e wa ko legodimong. Bana ba modimo, tsatsing la ka jeno re utlwa lentswe gore re fiwa maatla. Satane o wetse mo lefatsheng. Morena o bolela le rena gore ke lefa maatla, maatla a go fenya,
maatla a tswang go yena. Amen. Ba romilwe ba lateletse thomo ba dirile ka mokgwa le nna le wena tsatsing la kajeno re fiwang maatla ga re tie moreneng gobane re tshwere yona tsela ya sefapano go ba le mathata mo tseleng, go ba le meleko mo tseleng e re e tshwereng. Ka moo a rileng ga a ba Roma, ga a Roma bana ba hae o re ke le Roma beana ka dinku mo gare ga diphiri. Ga se ba botlhe ba ba dumelang evangeli ya Modimo, ga se ba botlhe ba ba latellang lentswe la Modimo. A re sepeleng tsela ya sefapano re tiile, re tseba gore o na le rena mo gotlhe mo re tsamayang mo teng, re tseba gore o re file ona maatla. A re apareng ditlhamo tša Modimo e le go yona toko, khutšo, tumelo. Se segolo thata nna le wena ha re itshwarelle ka lentswe la Modimo. Lentswe la Modimo le a phediša, lentswe la Modimo le na le maatla, lentswe la Modimo le a fodiša. Ha re tshwareng tsela ye re tshwere lona lerumo la lentswe, gobane morena wa rena Jesu Kriste o rile ha tsamaya tsela ye o tsamaile a tlhakana le meleko. Satane o ne a moleka, Satane o ne a mmontsha mebušo, a mmontsha sela le sela. E fela o fentse ka lentswe lona la Modimo, a bolela gore go ngwadilwe go athwe. A nna le wena re itshwarelle mo lona lentswe le la Modimo. E re ge Satane a tla ka mathaithai a hae a kry le go re tile, re tletse re na le lentswe mo go rona, re na le tumelo, re na le maatla a kileng re hafa ke yena morena wa rena. Re tsebe ka dinako tse tsotlhe gore Modimo o a botega, ke mmotegi, o tlo re tiiša, a re phemela go tšempe ka moka. Ha re itshwarelleng ka yena, a re seke ra šutha mo tseleng, a re seke ra šutha mo leetong. Mathata a fe le a fe a tlang mo go rena, ha re tsebe gore o a re lwela, ke mofenyi, ha re tsebe gore o re file maatla. Re a kgona, re a fenya, he fela re na le yena. Ga re sena yena, maatla ha a kgona, re ba bofefu. Ga re nne re itshwarelletse ka moya mokgethwa, ka lentswe la morena Modimo wa rena, le tlo re fenyetša ka dinako tse tsotlhe. Ge re rumiwa re tsena mo tseleng e ya thapelo, tseleng e leetong le la go ikona, leeto le la go ba kgauswi le morena, o re go rena o re le seke la tshoga, le seke la boifa, ke na le lena, ke tlo le tshwara ka letsogo la ka le letona le le yang ka toko. Ha re tsebe gore meleko efe le efe e tlang e re lebile, re tsebe gore o re tshwere ka letsogo la hae le letona, letsogo le le maatla, letsogo le le na le mohau. Re kgaogetswe ge re le mo, he sentsene re bitswa le ba ba phelang, ha se ka botlhale ba rena, ha se ka bokgoni ba rena, ke ka mogau wa morena wa rena Jesu Kriste. Morena wa rena Jesu Kriste o na le rena ka dinako tse tsotlhe. O re a ka se re lese metsi a re kgama, a ka se lese mollo o re fisa, o tlo re tshwara, gobane re biditswe ka mabitso a rena. A re tsamayeng tseleng e kgethwa e, re tsamaye re tseba gore maatla ona re a neilwe, maatla ona a gona. Go no nyaka ga dipelo tse tsa rena tse di loke, go no nyaka gore re tshepe mo maatleng a morena wa rena Jesu Kriste, re tshepe gore o a tshepagala. Ebile morena Modimo wa rena a ka se re tshepise maaka. Re seke ra tshoga lena ba diabolo, gobane morena wa rena Jesu Kriste ha re fa moya wa boi, o re file moya wa maatla, moya wa lerato, moya wa tumelo, moya wa thapelo. Ha e re ge mathata a tsena, go ba boima go ba thata, re itshwarelle ka ona moruma wa kobo wa rena Jesu Kriste, ha re itshwarelle mo thapelong, ha re itshwarelle mo lentsweng. Lentswe le a fenya ka nako tse tsotlhe. Morena Jesu re mmone ge a fenya ka lona lentswe. Ha re itshwarelle bana ba Modimo, ha re latlheng tsotlhe, ha re roleng tsotlhe tse dimpe, ha re lokiseng dipelo tsa rena, gore a tle a kgone a kry-e madulo mo dipelong tsa rona, a phele a na le rena ka dinako tse tsotlhe, mo gotlhe mo re tsamayang mo teng. Re seke ra lebala go mo mema, re seke ra tsamaya re nnoši, re boditswe mo mangwalong gore ga ra šiwa re nnoši. O re tloeletse molwedi moya o mokgethwa,
a re nne re o mema go no tshwana le barutuwa ba morena wa rena Jesu Kriste he ba ne ba le sekepeng he go thoma go tsoga moya o mobe moya o tshikina sekepe ba kile ba gopola gore ba na le morena o robetse ka moo ba kile ba motsosa le rena ha re tsoseng morena mo dipelong tsa rena ha re tsoseng moya mokgethwa o re o shietsweng o re ke eme monyako ke a kokota ha re mmuleleng dipelo tsa rena ha re direng ka moo go ngwadilweng ka teng ha re direng ka moo re tshwanetseng go phela ka teng modimo o a re rata modimo o na le rena ka dinako tse tsotlhe re tlhokomeleng hore lenaba la rona ke diabolo ha re tsebeng hore nna le wena re le mo lefatsheng re lwa ga re lwe le nama re lwa ntwa ya moya go boletse gore Satane o wetse mo lefatsheng Satane o busy o tlhakatlhakantsha bana ba modimo a re tieng tumelong a re nne re itshwareletse ka morumo wa kobo ya morena wa rena Jesu Kriste re tseba gore re sentse re fentse ho no tlhokagala gore re tsebe re lemoge gore morena wa rena o na le rena o a re tisha ka dinako tse tsotlhe ga nna le wena ngwana modimo nna le wena mogatuwa re se kgaotse go rapela gobane o kwa dithapelo tša baluki ha re itukišeng re itshwarelle mo sefapanong sa morena wa rena Jesu Kriste gobane ge aya o ile sefapanong go lwela nna le wena gore re be le tokologo nna le wena re be le mohau wa hae re be le pholo ka dintho tsa hae dimapolo tsa hae nna le wena re file pholo re file tshwarelo ya dibe le makgopo a rena ha re lokeng moreneng ha re tshwareng yona kotse ya rena amen a re lebogeng morena modimo wa rena modira mehlolo ka matla a re fileng ona a go khona go emelana le bothata bofe le bofe bo re tlhakanang le bona matla a phenyo re leboga modimo ka tse tsotlhe ke a leboga a re rapeleng re a go leboga wena lesedi la ditšhaba re a go leboga wena Ramabobo re a go leboga Mesia go Luka ka tse tsotlhe morena wa ka o ntse o re phedisitse o ntse o re etelletse pele re tshware ka letsogo la hao le le mosa le le mohau o re etelle pele Mesia go Luka re kry yona phenyo morena wa ka mo mathateng ka moka morena modimo tate o matla emisa letsogo la hao le le mosa le le mohau morena wa ka o fodise bolwetse morena wa ka bolwetse bo bo tlhasetse bo kileng ba tlhasela lefase ka moka morena o thushe konyana go Luka go be le yona pholo ya nnete Mesia go Luka o re etelle pele morena wa ka o tle o tsene le rena morena mabakeng ka moka re gaogele o re etelle pele morena re khopela pholo ho wena re khopela khutso ho wena re khopela mogau wa gago o nne o na le rena ka dinako tse tsotlhe ke a go leboga morena wa ka gobane wena o kwa dithapelo ka mehla le matsatsi otlhe bana ba gago khutlong tse nne tsa lefase ba na le dikgopelo ba na le dinyakwa morena wa ka o a ba tseba o tseba go fetla ka dipelo tša batho morena a ko utlwele bana ba gago botlhoko o ba fe ka moo ba kgopelang ka gona o ba dire ka mogau wa gago o ba dire ka mosa Mesia go Luka ba etelle pele o ba gaogele balwetse bo botlhe morena ke ntse ke ba atumetsa go wena gaogela Mesia go Luka fodiša lefase ka moka morena wa ka o re etelle pele o re šireletše o tseba dikhupelo tša rena ka moka Mesia go Luka re fe ka moo go re swanetšego ka gona ka Jesu Kriste morena le mophološi wa rena re ya go leboga re ya go glorisa amen